Good morning guys. Good morning guys. Magkuanta karon at managligo si boss. Managligo managligo mong boss. Karon si Asmin nagpulo akong liguan. Ligo mi ni Asmin. Ligo mi ni Asmin ron, si Asmin. Kaning liguan si Asmin. Min. Sama may shampoo. Urot naman yung shampoo. Abo na lang ni. Min, ano nagtutsok mo ka dito, Min? Tilis ka. Say, gusto mo paligo iro diha, be. Tawagan ko ninyo. Say, gusto mo pagkaligo iro. Mana si boss ay kay at ayo. Wala naman may shampoo. Wala naman yung shampoo. Tukid ka, men. Huwag ka, men. Men. Naman kami. Yaw sa pisik-pisik ha. Yosa. Pizza. Sa mana may toothbrush. Bye. Bye.